sway through the dance hall with the grace of a wounded deer, and caught by the old catch on the same broken leg. Avui anirem a la Ribera farem a veure una carbonera. Molts tallers farem i molt bé ens ho passarem. Molt bé, molt bé. Amb les dues mans i fort. Vinga! Estira tu. Ara estira ell. Flip a coin, where the heads or its tails. Will you leave me alone? Will you leave me alone inside? Este carbó, sabeu d'on és? És de la estufa de llenya de casa meva. Llavors, per tant, este carbó abans era llenya i abans de ser llenya què era? Un arbre. Un arbre! Per tant, ara el que fareu és agafeu un trocinet de carbó, quan pinteu, en què estareu pintant en realitat? En un arbre, en fusta, molt bé. ¿Nosotros de qué vamos a hacer hoy? ¿De caballos? De caballos, de burros. Entonces nos ataremos una cuerda a la cintura, ¿vale? Haremos grupos. Y harán dos compañeros en la sillita, ¿vale? Y uno se subirá arriba y dejaremos con la cuerda el tronco arrastrar. Entonces esto simulará una montaña. ¿Y qué aprenderemos? Pues cómo se llevan los troncos, muy bien. Y sabremos lo duro que es el trabajo de un burro y de un caballo. I això, picot negre. I mireu, perquè un bosc tingui tanta fauna com aquesta, el bosc estarà ben conservat o mal conservat? Ben conservat, val? Per tant necessitem tindre boscos ben conservats i ben gestionats per tindre tanta fauna. Jo no ho posaré, ja. Molt bé, conservem la flora i la fauna. Vinga, aquelles noies d'allà. I'm not calling, so when will you come and make me the best in the world? There's no end to this little song, and it may be the best in the world. So leave me alone, just leave me alone. A la carbonera hi posem terra,